Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Ah, masuaklah, masuaklah. Pintu lai ndak dikunci tu doh. Eh, rancak rumah yo. Buliah masuak, Tek? Kan lah masuak ang tu. Masuak kama ajo lai. Raso barado di lua ajo ambo, Tek. Eh, jan pakai raso-raso jo lai. Masuaklah, duduaklah. Ah, buliah ambiak kue ciek, Tek? Ciek buliah. Duo bayia. Kaki ka ateh meja buliah, Tek? Tu kurang aja namonyo tu mah. Janlah berang, Tek. Etek kalau berang tambah kamek nampak namo. Pandai marayu, yo. Eh, galak ka galak. Iyo, Tek. Apo, Tek? Ah, tujuan kamari? Tujuan kamari? Yo. Ingin malamar anak Etek nan banamo si Eti. Si Eti ka ang lamar? Sia namo ang? Namo ambo Sutan Bumi jo Langik, tasabuik sati di bumi, takaba santiang di langik. Sidi batuah kapalo, maco badan rancak, awak santiang, bajalan manunggiang-nunggiang, acok talantak ikua kambiang. Ha, itu namo ambo, Tek. Ma pulo ado namo sapanjang tali baruak tu. Eh, Tek! Bakecekan baruak baa ambo, Tek? Indak bakecekan baruak tu doh, namo tu nan iyo-iyo sen lah. Tek. Oi. Namo ambo Black Uncle, Tek. Sia? Black Uncle. Oh, Black Uncle tu, a tu? Mak Itam. Oh, Mak Itam. Iyo, Tek. Alah bakarajo? Oh, kalau karajo ambo lah mapan, Tek. Oh. Ambo punyo prinsip sagalo duo. Hah, a tu? Rumah duo, kareta duo, Ui. oto duo, Deh. bini duo. Ah, eh? Lah babini ang ruponyo. Alah. Manga kamari lai? Ah, manjubarangan biduak apak mo, Tek. Baa apak ang? Apak mo nyo marando, Tek. Tu? Tu mah sabarang lah biduaknyo. Inyo punyo prinsip limo, Tek. Ah, apo tu, apo tu? Kalau namo Etek jo apak ambo ko, Tu? Etek calon amak ambo nan kalimo. Bialah nan kalimo, gai. Eh, tapi, lai anu, kayo. Oh, kayo, Tek. Banyak toko di Bukittinggi, Tek. Iyo. Urang punyo. Ndak apak punyo doh? Ndak. Kecek den kok lai, anu ko, nyo punyo. Ndak baa doh. Makasih. Di baa, Tek, ditarimo pinangan ambo, Tek? Ah, kok nan lamaran apak ang, den tarimo. Untuak amak den. Oh. Tapi, kok lamaran waang, Iyo, Tek. ah, den tulak. Baa, Tek? Pailah ka sinan lah, pado den kakian beko. Ambo prinsip duo, Tek. Ah. Ambo punyo prinsip duo, Tek. Ah. Iyo. Iyo, bialah. Ndak dapek. Eh, pailah kakian lah. Ndak dapek lantak. Kakian beko. Ndak dapek lantak lantiak, Tek. Bialah. Ndak dapek anak, Tek. Bialah. Pai, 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 pai. Assalamualaikum. Sia. Assalamualaikum. Ka ruang maju nan tibo deh tu. Ya, ya, waalaikumsalam. Masuaklah, masuaklah. Sia tu? Halo, Tek. Oi. Deh, baa kaba Tek, lai sihaik-sihaik se, Tek? Alhamdulillah, lai sihaik-sihaik. Alai ado si Eti di rumah, Tek? Ka mancari si Eti? Iyo, Tek. Si Eti ado? Ah, ma nyo, Tek? Dari ma? Oh, ambo dari rumah subarang tu, Tek, ah. Dari kampuang subarang mukasuiknyo, Tek. Oh, sia namo? Oh, namo ambo Parjak, Tek. Buruak namo ang lai Parjak. Eh, buruak-buruak punyo arti ko, Tek. Arti tu? Pareman tukang bajak. Oh, jadi waang tukang bajak salamo ko yo, jo kasek-kasek tu bagai waang bajak kini yo. Indak, indak, indak ado ambo tu, Tek. Ambo mambajak sawahnyo, Tek. Ah, Etek jan macam-macam jo ambo, beko jo sawah-sawah Etek ambo bajak beko. Eh, masa iyo jo sawah Etek ka dibajak? Ah, jadi baa, Tek, lai ado si Eti di rumah, Tek? Eh, beko lah carito si Eti tu dulu. Apo karajo kini ko? Atu? Ambo karajo sabagai presenter. Presenter tu a? Presenter. MC organ tunggal, Tek. Oh. Kecek Etek ko anu tadi. Oh, urang manjua batu senter tu lah. Oh, presenter. Iyo. Oh, tapi ndak mungkin tu doh. Baa tu, Tek? Jo presenter jo MC organ ko ka makan pulo anak den beko. Tapi acara tiok ari, Tek. Oh, ndak ka bisa tu doh, jaminan hiduik tu tak ado. Ndak bisa. Ambo punyo penghasilan tambahan lo, Cek. Cek lai, Tek. Iyo, Tek. Apo tu? Ambo ado karajo TKP, Tek. Apo tu? Tukang pakang, Tek. Tukang pakang, pokok e sakali tidak, tetap tidak. Kalau ambo TKI, Tek. Apo? Tukang iti. Baa kok malang anak den tu? Ah, jadi baa, Tek? Alai batarimo lamaran ambo, Tek? Iyo, lamaran kami, Tek. Ndak ado batarimo doh. Tarimo lah, Tek. Ma si Eti, Tek? Ambo cinta bana ka anak Etek tu, Tek. Nan si Eti ko lai jaleh kaliang. Hah? Den nan ka cari laki. Jadi inyo ko, Tam. Jadi Etek namo si Eti tu? Iyo. Anti lah laki dinyo aja. Ado pulang tu lah, ado pulang lah, ndak mungkin ko doh. Iyo. Mode ko lah ka untuak jadi bini den. Eh, itu. Eh, janlah pulang lah. Nanti lah. Mambunuah diri lah. Iyo. Eh, janlah pulang lah. Ndak mungkin tu doh. Itu ndak ado den balaki doh. Ndak mungkin. Eh, tunggu. Ndak ado tunggu-tunggu, Tek.